Zoo ces niam cov txiv, ntawm no yog tus tshuaj kho zoo ntshav qab zib na, los txog ntau tshaj plaws li. Hnub no kuv xav qhia rau nej txhua leej txhua tus hais tias yog hnub no koj muaj tus kab mob ntshav qab zib lawm, yog koj mus nrhiav nrhiav ntau ntau yam dej yam tshuaj tab sis tsis zoo thiab tsis ntxim no ces kuj los siv kuv pob tshuaj zoo ntshav qab zib ntawm no na. Pob tshuaj ntawm no ces yog ib pob tshuaj uas siv tau zoo tshaj plaws li thiab. Tsis tas li ntawd, pob tshuaj ntawm no tsis hais cov niam cov txiv tus twg noj los tus twg yeej sau ntaub sau ntawv los yog tias yeej hu xov tooj thiab thaij video rau kuv hais tias, viv ncaus, koj tus tshuaj ntawm no zoo heev li, tus nqi los tseem tsis kim thiab tsis tas li ntawd tus tshuaj los pheej yig thiab tseem tuaj yeem zoo thiab tuaj yeem kho tau rau peb cov poj niam cov txiv los yog tias cov niam tsev uas xws li yog mob ntshav qab zib lawm na yom. Ces kuv xav qhia rau nej txhua leej txhua tus hais tias tus tshuaj ntawm no ces siv zoo tshaj plaws li na. Yog hnub no nej leej twg uas muaj tus kab mob ntshav qab zib lawm, yog hais tias mus siv ntau ntau yam dej yam tshuaj, mus kho ntau ntau lub tsev tshuaj lawm tab sis tsis zoo tsis ntxim li no ces kuv qhia rau koj los siv pob ntawm no na. Pob ntawm no ces tam sim no yog ib pob tshuaj uas tau muag zoo tshaj plaws li, qhauj los npaum li cas los yeej tau muag tag li na, ces pob tshuaj ntawm no ces tau muag zoo heev li na. Es kuv xav qhia rau nej txhua leej txhua tus hais tias yog hnub no koj tab tom muaj ib tug kab mob xws li yog mob ntshav qab zib lawm, yog hais tias tes taw lwj lwj, tes taw ua pob ua paug los yog hais tias ua rau koj yuag yuag daj daj ntseg tej, ua rau koj tes taw qhuav qhuav, ua rau tus tib neeg ntawm no tso zis tuab tuab tso zis heev rau yav hmo ntuj no ces los siv pob tshuaj ntawm no na. Los siv pob tshuaj ntawm no, pob tshuaj ntawm no yog ib pob uas zoo heev li na. Yeej tau muag zoo heev li thiab tsis tas li ntawd ib pob li no los tuaj yeem noj kav tau ib lub hlis na. Yog nej leej twg ho tseem xav tau thiab xav los nrog kuv muag no ces kuj los na yom, tam sim no kuv yeej tseem txais tib neeg nrog kuv muag na. Ces pob tshuaj ntawm no zoo heev li os, qhia rau nej cov ua niam ua txiv tau paub tau pom hais tias yog ib tug tshuaj uas tau muag zoo tshaj plaws li na. Es yog koj yog ib tug niam tug txiv uas xav tau no ces koj sau ntawv thiab tiv toj nyob nraim rau kuv tus npawb xov tooj na yom, kuv tus npawb xov tooj ces yog 5281958 na, es kuv mam li teb koj. Ces kuv tsuas los tsom tshuaj no rau nej saib xwb, yog leej twg ho xav tau ces maj maj hu tau rau kuv na yom.